Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, diesshete. Felis mainta! Dios bendiciona bo, sperando cu bo ta bon di salu y cu bo a lanta bon awe mainta y cla pa pone Dios na prome luga. Ami ta Nairalyn Felicia y cu goso mi ta bay comparti cu bo un biaha mas e palabra di Dios. E titulo di nos reflexion di dia ta titula, Hesus no ta cambia nunca. I e Palabra di Dios ku nos ta bai reflekshoná awe riba dje ta keda hañá den e buki di Hebreonan kapítulo diestres i versíkulo ocho. Hesukristu ta meskos ayera i awe i pa semper. Tur tur dia tin kambionan ta tuma lugá den nos bida. Un dia bo tin trabou i e siguiente dia bo no tin trabou. Un dia bo tin un amigu i e siguiente dia bo tin un enemigu. Un dia bo ta finansieramente stabil, e otro dia bo por ta riba kaya. Un dia bo por ta kasá, e siguiente dia bo por ta divorsiá. Kambio ta inevitabel. Pero e bon notisia ta ku Hesus sí no ta kambia nunka. Su amor pa bo no ta kambia. Nunka lo bo lanta e siguiente dia i topa ku Dios su amor pa bo a kambia. Si Dios ta stima bo awe, e ta stima bo mañan tambe i e ta stima bo pa semper. I no tin un amor mas grandi ku esun di Hesus. Ta p'esei, e Palabra di Dios ku nos a reflekshoná awe riba dje ta bisa nos ku Hesukristu ta mesun kos ayera i awe i pa semper. Laga nos resa. Kerido Dios, masha masha danki ku bo ta keda un Dios di amor pa semper. Situashonnan por kambia den nos bida, Pero apesar di tur e kambionan diripiente ku ta sosodé den nos bida, bo ta keda stima nos. Danki pa keda semper huntu ku nos i danki pa ta e mesun Dios di ayera, awe i pa semper. Den e nòmber di Hesus. Amèn. Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, dieshete. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.